Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb sawv daws kov Facebook me me na, tsis ntev. Qhia peb sawv daws kov txog vib thi nim no uas pais rub yus cov qhov qhua mas yus tau muab lwm lawm na yom. Ib yam tias koj tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug nws sau rau leej twg muab lwm lawm pom no ces koj toob kas rov qab mus rub los dua saib na yom, ces koj mus li ntawm no na. Qhov thib ib ces koj nkag rau saum peb ceg saum peb lub peb theem saum qaum sab xis no na yom. Koj nkag mus rau ntawm qhov ntawm no ces nws tawm los li qhov no. Tawm kiag los li no ces koj swb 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 mus rau hauv ces mus hauv qhov kab kuv khij liab liab no na yom. Nkag mus hauv no ces nws nkag mus rau hauv ces tawm los ib yam ntawm no. Ces koj txav mus rau qhov lawv sau tias kas tab khaj qhov zoo li no yom, ces koj kom nkag kiag mus thiab. Nkag mus rau hauv ces koj swb los txog puag hauv qab nws muaj qhov sau li kuv maim rau ntawm no na yom, ces koj taus rau qhov ntawm no thiab. Ces nws yuav tawm los li no na, tawm los li no ces koj muab cov no nyuam lawj kom tag nrho. Koj maim ntawm qhov liab liab koj muab nyuam lawj tag nrho ces koj mam rov swb los dua tshiab. Swb swb rau puag hauv qhov nws pom hais tias qhov qhuam no na yom. Nws pom qhov qhuam no ces koj mam li tiv rau qhov ntawd xwb na. Tiv rau qhov ntawd ces koj mus xaab faib hauv no, xaab faib hauv no ces koj kom ntawm qhov no ces nws laib los ces koj download rub los ces laib lawm xwb os na.